Anta lapu lang phrui pulote bosta lake chi-um ham ason anta bosta li lake. Bosta kali. Nangnung, nangnung, nangpaklang nangnung, nangnung. Jo lake. Jo. Arveng ta do. Arveng do, ingjar no tonang. Ejang povuti bangli de lake. Arunachal povuti. Itum kadokave sitame chinik-ikpo jo, alangli ke most, alangli ke abarim nei, alangli sitame pherangke si klem-ik bomlo jo. Lalo. Oi, pilo nang klem eh? Pilo lake, pilo apra de. Omat tang e tan ata he. Hey. Kardom. Problem dokoklo jo. Pass paklangkle ako si. Arlo lutchok, ma non ma nangchoi thuruklo jo. Pini nelitum abangke Arunachal dam-ik pu. Ziro Valley along an, nelitum arleng dopik, pinso det, nelitum kedamji, la senglang kunik bomtha. Nelitum dak tovar beng alo ho, nelitum kesang ponlang. Mane lang pen nam ponlang. Red Bull ase? Deso. Tovar beng kesang pon thujo nelitum, dak alomso kesang ponlang. Ako bar thu phet pon nelitum dak pen. Jo. Arunachal. Arunachal le koso adim along bang kha. Zero point. Nang langan bom video tu jetik. Sar aphan pilo daya Ocean. Virat Kohli a break. La ongkhor la tongte ajir ding lo jo. 1 month bai dolo. 4 months. 4, 5 months bai dolo netum chetongte. 4 months ya. 4 months intercourse jutje lang lahan ke nang ta. Problem dokoklo jo. Oi. Doston. Problem eh, la-an ra re. La-an ra lo, la-an ra lo, gari palut chok le mansi. Pass paklangkle ako si. Arlo lutchok, ma non ma nangchoi thuruklo jo. Thekedok, thekedok alang. Thekedok athe bula. Yes bang, mege mesen. Apo non bang nelitum dak la finally nelitum abangke Arunachal mane dak arlo si dolo non bang Assam avelo. Karbi Anglong ta avelo. Ason konat si longji ne non, kanghon nangraje ason konat si longji non. Seme nangphan nangkangsam koson thanji lang. Oh, ethak kedo amanai ason nang muma. Kanghon nangraje ason konat si longji ne non. Apa dapprang pen an cholong lalang, non si an cholong lang jo. An kangchiran ta ipo kangkita chilapan lo, pini thu. Ison abangke an cho dak a benefit abangke, an cho dong long masi view point ado. हाँ? कॉफी मिलेगा ना? दो लेकर आना तो। 105 में। हाँ, हाँ, दो कॉफी। हाँ, हाँ, शुगर दे देना थोड़ा सा। Kardom, kadokave aphan sitame nelitum abang non. Finally non abangke nelitum Zero Point Roma arlo si dolo jo, par non abangke neli Roma arlo nanglutchok pen. Mane langso jun ingtung rat piar he masi. Coffee order ke lo, par ke non abangke nangle-ikpo bon. Non malom supine 5 minutes bang hong nang bon. Nelitum room number abangke 105. Lalo jo. Dak TV lang sitame do, par ke room abangke nanglitum aphan check out nangpi-ikpo. Pu abang toilet lo jo. Aram se lo puta jo. Aram se pen nanglitum TV le langji pusitame TV ta do jo. Nanglitum si dak kopi ma kechui labangke menu card lo ho, menu book lo labangke. Neli abangke coffee si order jo. Coffee abangke 90 rupees. Anparke non abangke an chojadetlo, amatsi kaprek kaprek la-an abangke order detlo. Ke nanglitum jongsi emergency pulote 333 nanglitum contact lo, call lo pulotangte nanglitum hajar ason non long-ikpo jo. Order a coffee nangle-iklo jo. La harlong isi si 90 rupees a coffee lo. Baithalangso along ke 20 rupees le. Anta dak abangke 90 rupees. Jone jon mesen a taste ma. Kopilo non order ning ang thano. Non he, fish curry. Fish curry. Local abang ma, rohu abang ma. Local, apa local ke dei. Chicken talo dei. Pilong thon thede de. Tila hai ke. Aru fish, fish local curry order ya, ni komo. Oh, curry han ok chicken. Nang receive सही हो। हेलो। हाँ, हम fish curry order किया था तो। और चिकन। हाँ, आ रहा है ना? और चिकन, हाँ, चिकन। Amo, hu dang itum video call mistake. ये क्या? ये आपका फिश करी है। Fish curry. Hey, gare. Gare ma. Eh, hello. Oh, ko. Jang de ha. Bro. Raje ason, konatsi longji non. Nang raje non ma, sangde arlu dolang katapli dam ma. Kaphut ne seng aklong koson paprai unji kanghon lo nang raje. Tengne ji tau ne. Good morning from Arunachal. Non nelitum kedo abangke Arunachal Ziro Valley, hometown alongsi dolo non abangke. Mane arlosi dolo nelitum abangke, main Ziro Valley along abangke lelelang. Non nelitum sitame dak pen barpo pu alamlo, chesik laplo jo. Dress up kadokave sitame kuri laplo, par abangke non jo. Oi, pilo nang klem ma? Pilo lake, pilo apre re. Ne. La. Nang chimor tangdet pen lo pulote sapso cheven pui nangpo lo bang si. A cream lo pu la. Ni arong po la ven le pulote la liquid cream la he. Po matang e tan ata he. Hey. Ang e lilu, masa do ke do mati la pen sapso mo keset han lo. Oh. Han dei. Tang e tan lake. To mana ne yo da. Bela video joke rai. Oh, non abang nelitum hadak hotel arlo pen mai lo. Non laso hotel arlo si nelitum breakfast kuri pon-ikpo. Breakfast along kopi pisi long ma pulote, nangpaklangpo de non. Korte abang e chopu lake, chekhang ne pin lo abang e. Ni breakfast e pilo. Ejang povuti Bangali de lake. Arunachal povuti. Arunachal po mi theni bo na ba. Yo, theni bo de lo, theni. Oi, nang e. Dak tong kam kam rong ma. Pop dokok ma. Nang dap nangpo tili. Ye, sa. Thank you lo de. Neli ke West Karbi Anglong, Karbi ladak, Arunachal along. Ason hotel along. Sai, sai kam tuklam nang bo. Kam pidu. Lasi nangtum vangbom tame. Pini ladak Arunachal dak. Kesung dop de neli hanang komteng na hotel amen abangke Hotel Blue Pine. Ako mo jongsi da nangli abang dak si kam klem nang ver po. Mo nangliphan nang contact pulote contact number abang chipi da. Oh, contact abang nangliphan pipo mo la. No, mo caption hala, ni short number lang de. Oh, display lang de. Ta, ta. Lasi nanglitum tame, vangbom tame de. Chotha de de. Thangthe bo. Thangthe, thangthe, thangthe. Mesen. Choro lo nangtum chetong longpo de. Ladak ale kopisi asan arat ale kopisi kelong ima, ale education pen chenglok, ladak scenery, halahai amukha, lapen ako Karbi Anglong, lapen ako isi abang, ahok pen akene abangke isi abangke di, Karbi, Arunachal along hedi. Nelitum ladak ho, Sikhe Lake pu alongsi nelitum nangkelangthu. Dak langtangdetlo pulote kodak nangponthu labang chine. Thema nelitum tourist pensi kevang. Cholo, Gobin. Adim abangke do kedo mesen. Plus ingsam ota kali, ingsamsedet ta, ingsamsedet ta kali. Non a-weather abangke asapso do me chera. Nelitum abang non do abangke main Ziro Valley, laso village along dolo non abangke. Welcome to Sikhe Lake pu adim along dolo ya. Nanglitum sitame apor mesen laso nanglitum sitame nangjo-ik tha. Mane kejoi ke, kedo kedam kelang dam pusitame pine bang athom bang phli bang pho throk kejoi dam halaso a-interest mate a-feelings le kaprek. Ako ilitum group hoi pen ilitum lason kelang dam, arleng ke-ong pen kelang dam le halaso ning karong abang le kaprek. Sir, to nangli ahin pen asapso than pachinik tha te dak kevang koson ma. Pini ke ilitum dak Arunachal Pradesh si vanglo mati di. Non itum dak kedobom ke Apatani atum arong alongsi dolo. Lasi penang dong ke Apatani atum a-address mate apining sumpot masi harchi cheneplo he. Langmesen kadak, kadokave ta. Labang kedo athai itum Karbi Anglong atum acharli ni dopiklang. Lapu le methang culture pachethang pen chenglok. Chotiki amo pine kado, hau la hidi ajo hem kim krai ke puru lo pusi pu. Lasi dak ke chonghu abang ave. Kanghu kanghi ave dak ke. Si sok pine ta hidi angbong si do. Sok ke-elo te ok ta pangreng ponphitpo. Lapuson jo dak ke. Lapu alangliphan ke nanglitum kadokave sitame chinikpo jo, alangli ke most, alangli ke abarim nei, alangli sitame pherangke si klem-ikbomlo jo. Lalo. Non neli ke adung si karjap. Kachingthek langme ko. Langmesen. How do we ekta dorang or hena? Korte koson ma nangtum? Jo, chingthek ma nangthe ma? Jo. Sob chere di lap lap lo jo. Jo. Tum chana lo ready un de. Jo la, tum tang te longpo de. Nanglitum dak la Ziro Valley along vanglo pulote alanglitum a-dress nanglitum traditional abang chingthang-ik longji. Per person along pen 200 rupees tang ho. Nanglitum si laso dress en pen photo chiklikji, mohor chenepji, reels lahai selamji pulote inut along pen. Mane laso dress along pen 200 nanglitum pe nangpo, parke nanglitum chingthang-ik longpo. तरफ से ये हमारा कार्बी ट्रेडिशनल है, ये आपको स्वागत करना चाहता हूँ। हाँ। आप आइए। Thank you. ये ड्रेस पहनने से कितना पे करना पड़ता है? 200 है। हाँ, पर पर्सन? हाँ, पर पर्सन। उसको बोल लीजिए। हाँ। Oh. Oh, nelitum abang non jo, ladak a Ziro Valley along traditional dress nelitum ta chingthang. Apatani tribe pu atum lo de. Arunachal la kaprek kaprek tribe do, sitame labang ke Apatani tribes dress lo labang ke. So, chingthang chingthang mesen ma? Arom yo. Arom di, arom sap. Laso nei pe pute. Pe honki pulo Karbi pen pe lake honki ape si selam lo la. Anta lapu lang phrui pulote bosta lake chi-um ham ason anta bosta li lake. Bosta kali. Nangnung, nangnung, nangpaklang, nangnung, nangnung. Jo lake. Jo. Arveng ta do. Arveng do, ingjarno to nang, ingjarno. Suara beng esang bon si jo. Gari arlo nangkemik idun lo kan ante. Kardom ni. Kardom ni. Kardom. Kardom, kardom. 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 Labangso aphi ke Karbi arong pulo tangte riso ejang atum along ta patirpi atum dodo. Amatsi Klengsarpo lapen Klengdun. Kopi ok ni labang ai? Tha ok neli bang jochi. Dak bang chui, chui. Chok tekang bo. Ako nanglitum bidi tore neli kethan kang apot, an te kurvangthu. Yo, dame jume. Nanglitum ta dak, pini arong le, penap arong le, tharve saru japhok saru, ha ko pen phisar pen phusar pensi, nangtum ta dak nangdolo nangthaklo.